tá bás an sean, na chuil. I mean, tá daine fáil bás an tá mar fad. Brenner na dinosaurs. Good. So, tá mise chun an bás a hógáil sé a chasa a cheán. I love it when a plan comes together. Chul mé ceann sin ba 80. Marga íontoch an bás. Be chuile ghine cains fin túrah se. Seans go mé an antwoord fi se an táma leog. Ach be im gríáil na costumir go scipi, sol an ára sé ro dhearnach. Chun ma péiris dé. Sean saun gúil siad ro abiach. Béte go nabró siad go fóil. Ayaw, nach chuile crack moiti an se. Nach tosa a hosí an rax an anad lei. An lá sin nach haine bhí sprí. Acha, nach a das a túr a bheith se. Ó sé, tá se go hálí nach. Ced é seo? Sin a crún á baclio. Bren, meach sim agus sé dóru cosú lei se. Mul is agi nuair imóisib. Nuair a bheisib críochtnaí. Nach chuil náir Bert. Wil tú ná ríre? Och tá, cínte. Siad am a cháirta. Well, bí a danghfuil a lúth agus gur féidir lib. Ní dóilim gúil mór an am a fanta goi. Ach goile, bhfuil is a gí ced a hain, tá sé bhéisi bheith chodeas, seans go bhéadach muid 2 for 1 díla dhéanana. Brian, aber amacha, céir tarsúlad. Táda. Chodíre píre, níl mi seacha gurí reinse. Biochtach ar snáts. Biocht? Ní hiigim aberlam céir tarsúlad. Ní tú trial... Ná bí búra fwy. Just túr cún am leis a searman is sé. Be sé tosa go... Brian, ná inis breag chum. Chúla sib faoi leis mirúltach seo. So méid, cóirh, chas ar bonagi. Wel, nuair a hagan duine le céile mar seo, bíon tóra braindí, agus tá aithna agamsa ar duine a thucraí an gig seo dún, so yeah, is gig maithéad an gnó. That's me, Brian. Wel, tá Brian ag fáil contacts nóir ag an sníl clúgam. Bardam súlachan a léir. Si gan preisach í ana bha seo. Níl, is muoine álantán den searmanas. Bhíoch na lachna ní aana. Ag seol na corp amach an ferriga agus an nó. Tá sé me bhráda leis an rám é seo. Ní léon meas aige. Ní ha. Ag chuna rudí a bhí táhachtach an dena lob, go dtí goach se dacha psichéad sí leile. Se, a caiith tú ará. Well, a cháirde géil. Mas féidir lim bhuair náirde. Gur míle maigi leog as tacht agus bhfuil mar is óchuid beleog bhí móháthir se agus an bhain se máide in an lúcháirde gúnaí agus bhfuil dír sí ar an tuairt seo agus híal me gomach seachta go deasa an dhéanach muide cuimú orthaí go láidir. In áid gríche. Mar a bhistir ba chuird 60 leog in éirde. Se, 60 agus berigi lábha ar a chéile. Se, dúnagaí na súile. Se, dúnagaí na súile. Ísli go bhína gín, se, smuoinigí ar gara. Cahagaí súil sír ar na cuimrí atát ar a mean úsar se. Acha na súile a chuneáil dúnta. Tá sé sean níos fearna íontach. Trí lá atá an ó cáiliú móra. Sin trí lá
atá táhachtach agus I riochtanach tú réir ma haidse. Dagan si blíf me? Dúnach cásca. Super Mario. Gandalf. Tar éis trí lá, daire sé ríis. Smuoinear in níos mó cháirde, tá muid bag na cháin. Stop to glass the hour. Cut the fuck of your Dúr shoe. sé teanús. Could be smooth. Ní an bud Hello, se na gádaí le a hell. The shagar, the shagar. Ní an bud el fálamh. A binne fá na raire sí. Geara. Geara liuga. Chodíre tamanúse camant chuile horta geara. Camant túsa chud a rís leise.